Ai, ya gaw, Hturen ningchyin ngu ai hta e, anhte Wunpawng sha ni a larung sumhkran pau ni wai mat sai ngu ai ningchyin hpe nsen hku na shawng ngai chyin ai re, dai hpang gaw, Hturen hku na bai ningchyin hpe dum na nngai. N ja le n ra ngu ai gaw, kadai hta mung nga nga dawng, shaprang prang ji dai yu na ngu yang, mai byin ai shata jan mai aten lai mat sai. Ya gaw, larung sumpyi ni mung mung wai mat sai. Larung sumhkran hte le magri pau ni mung wai mat sai. Dai hpe Hturen hku na bai shing shing chun re.